Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ako po si Gringo Nasan. Itinatag natin ang school feeding program. Palalawakin natin ito upang ang pagkain para sa feeding program ay magmumula sa produkto ng ating magsasaka na may garantiyang bibilhin ng ating gobyerno. Automatic na pagbaba ng buwis sa langis at pagsugpo sa smuggling ay ating ipatutupad. Self-sufficiency sa bawat bayan ang magbibigay ng trabaho para sa lahat. Gringo Nasan po, number 33 sa Senado. Nandito na shine, shine, shine with the stars tonight. You better watch them shine, shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may malang sa akin at puso. Nandito na shine, shine, shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may malang sa akin at puso. Luigi! Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Sa Kongreso siya na nga. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatrabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa
Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, migsbilya, pwerte sa ringkonada. Oh yeah! Sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, migsbilya, pwerte. Oh yeah! Osi que si mig, Mix Villa Fuerte. Osi que si mig, Mix Villa Fuerte. Osi que si mig, Mix Villa Fuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si mig, Mix Villa Fuerte. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection.
Programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus. Ang oras na yan, hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ako si Melinda, tindera, kumakayod para sa pamilya, sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Arnold ho, bumabiyahe para sa maginhawang buhay. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Carla po, nurse. Nagsiservisyo sa Pilipino. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang pagiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mayor Simbulan, subok na matibay. Ang nabwa umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simbulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimbulan tayo. Abante o nabwa, isimbulan tayo. Subok na sa serbisyo, ang nabwa asensado. Serbisyo, simbulan, pagpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Sembulan, Nabwa, Camarines Sur. Bye! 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 Oh, ano na naman? Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo siya na ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18, anahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes, dahil mo nang kalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kamsur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi! Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte,
Ang bagong LRV. This political ads paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Si Joey Habanalim sa programa Bicol Connection. Osi que si mix. Osi que si mix. Osi que si mix. Sa Kongreso siya na nga. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Dahil mga togang, balik kita sa programang Bicol Connection. Uy, aldaw na kita pa rin ng Mayo, Pizza Dos. Kan bulan nin Mayo na, no ha? So welcome sa bulan nin Mayo. Sa gabos na mga nag-aasa, naglalaom na magkaigwa kita ng Agua de Mayo pa di. Pag nalaw kayo ang bulan ng Mayo, talagang yaon dyan na makukusog ng uran. Agua de Mayo. Pero dahil sa global warming, baka baliktad na, ha? Magkaigwa pa daw po kita ng Agua de Mayo, di ba, Ada? Agua de Boto kita ngunyan. Ta eleksyon, kita ngunyan, ha? Mayo 9 po, madali na bagang eleksyon. Kaya ngunyan aga, may bisita po kita digdi sa tuyang programa. Sa opisyal na kandidato sa kargong City Councilor kan Siyudad kan Iriga. Tugang po siya kan nadadangog nindo na magayonon ang boses, magayonon na programa, mga interesado sa mga magagayo na mga love song. Si Ma'am Genevieve Sanderson, si Miss Love. Tapos si Ma'am Miriam Ibarita sa Abedra, nasa tuya pong bisita ngunyan, digdi yung si Ma'am sa kataid ko, tangarig mailing ang sa iyang kagayunan kan sa tuya mga parantabay, And, maaraman ta po kay Ma'am Ate Miyam, mas bistado siya sa Ate Miyam, Ibarita Urbita sa Abedra, for councilor po siya sa siyudad kan Iriga. So, kadakol lagahapot, kadakol ang mga dahil pagayod nakakabisto sa enda, okay, City Councilor Miyam Sabedra, maray na pong siya mismo ang magpabisto sa enda. Tabaka, kadakol po, na mga sadiring tao po sinda digdi, na nagaantabay, na sa endong ate, sa endong ante, sa endong kapamilya, sa endong nanay, Miyam Ibarita Urbita sa Abedra, napapalaban pong City Councilor kan Siyudad kan Iriga. Samantalang sinda po, nag-house to house ngunyan, alagad napaapit man sa nadigdi sa radio station, kan RPNDCKI, kaya niya ko magkaulay-ulay kita sa laugan programa. Good morning po, Ate Miyam. Good morning, Sir Joey. Opo, and Ate Miyam, inot po gayod. Ang gusto mi pong maaraman sa imo, kadaklan po kayo sa mga naglalaog sa politika, ano ang purpose? Kasi para sa muya, niya ko si Ate Miyam, maray na ang trabaho kayo ni. Maray ang profesyon kayo ni. Ano daw nga niya ako nagtulak sa iya? Para maglaog sa batalya ng politika,
lalo na ang paghaman ng mga leyes, local laws, and resolution, ordinansa. So, ano po ang gusto mong hamanon, plano, programa para matabangan po ang sa tuwing mga kababayan sa Iriga City? Go ahead po. Okay po. Ako po talaga, iba sa politika, naglog po sa politika. Maski sarap akong maestra, nahiling ko po na may koneksyon ang pagiging maestra ko, propesora sa mga eskwelahan, koneksyon po yan sa politika. Para sa kuya po, serbisyo publiko. Kaya po naglaog talaga ako sa politika. Nahaloy na pong pangiturugan ko na magserbisyo talaga. Bakusin sa eskwelahan, pati sa mga constituentes po, digdi sa Iriga City. Iya po. Ika po pala na magiging kasurog kan kasaralitan, lalo na po itong magiging kasurog sa edukasyon. Yes po. Ansa mo pong pagiging anong apod ka ni? Ansa mo pong pagiging Professor po. profesora, dako lang tabang po para mamulat ang sa tuyang mga kababayan na gabos makapag-adal tangarig magasinso ang buhay. Bakong iyo po, Iyo po. kagawad? Iyo totoo po yan, Joey. Aha. Ang iba po kayang mga nag-aaspirar, pigkikilatis talaga kan mga botante. Tagabos na mga politiko ngunyan, mga aplikante sinda, ang mga elektorado ngunyan, ang mapili. So ang gusto kan mga botante po, ano ang track records, ano ang eksperyensya, kaining mga nagkakandidato sa pagka-city councilor, tatibaan nga maglalabot sa naman yan ng tukawan, as in, ba't nga magpara-absent sa naman, kung naako unta or susuportaran ta para butuan. Para po sa lado mo po, ano po ang masasabi mo na inahanapan kan mga botante ning eksperyensya as in track records ang sarong kandidato? Ay ako po talaga, haloy akong nagsiservisyo sa eskwelahan. Until now, nasa loob pa ako kang eskwelahan. Kaya po para sa kuya, ini pong linaog kong politika. Kumbaga po, kaya ko yan nagibuhon, kaya nga naggibo pa akong mga plataforma di gobyerno para po sa pagserbisyo sa mga tao digdi sa tuyang lugar sa Iriga City. Tanahiling ko po na kadaklan po ka mga kandidato talaga ngunyan, lalo na sa kababaihan, naglaog po talaga. Tanahiling mi na ang mga programang dapat na itaumi, pwede man makatabang talaga sa mga constituentes digdi sa tuyang syudad. Ako po, kumbaga, sabi mo po nga ni Sir Joey na nasa eskwelahan ako, naglaog digdi sa politika. Na-mention ko po earlier na talaga pong desidido po talaga ako sa serbisyong iyan. Kaya ito po nga ning sarap akong chairperson sa Physical Education Department sa Ateneo Dinaga University. Ginibo ko po iyan na sarong programa, sarong proyekto sa sakuyang departamento ang magbisita sa mga barabarangays para po magtaong tabang. Tayo po iyan, aki pa ako, ang pamilya pong Ibarreta sa mother side, saka sa father side po, nasa politika na talaga sinda. Nagtatabang na sa kasarditan. Kaya po pinapadagos ko lang po ang legacy kang sakuyang pamilya. Saka sa isip ko, saka sa puso ko, na makatabang, bakusan lang sa eskwelahan. Maski po sa luwas kang eskwelahan, makatabang pa man ako. Ang mga magurang mo po, nailikman po, nailirsinda. Yes po. Sa ano po, si Papa, sa Lupi, Camarines Sur po. Elected, ano po siya, barangay kapitan kang panahon na ito. Saka ito po kaya Sir Joey, mayong sweldo. Ayo po nga. Yes. Kaya sabi ko po nga ni, if in case na ang gobyerno dahil magtaong sweldo sa mga nagkakandidato digdi sa lokal, saro po ako sa mababayaan na matindog ako maski mayong sweldo, kaya ko po, matrabaho ako, matabang ako sa mga tao. Ika po pala baliktad. Ang iba man, nagalaog sa politika para magkaigwa kisweldo. Ay, sir, haloy na po ako may sweldo. Saka at the same time, nag-retired po ako, may pensyon naman na dikit. Opo. Saka ako po kaya, garo ako sarong instrumento. Kang mga sakong mga estudyantes na mga nakatarapos na. Pagkatapos, ang pamilya ko, mga relatives ko, saka mga amigo, na nagtatabang po sinda. Through me, ako po ang pinagkakatiwalaan ninda, nagtataong mga proyekto, dinadara ko po digdi sa tuyang lugar. Opo. Kamo po, ano ang mga, kumbaga sa clan, anong mga, or family trees, ano po? Or, yes po. Ano ang mga naiibanan or
mga pamilya sa siyudad kan Iriga na nag-aantabay sa tuyang niya, natibad mga relatives pa po Yes nito. po. Mga anong apelyido po yan? Mga apelyido pong Liagas. Okay, Llagas. Tapos po, ini yung mga Oliva. Maestrado, Madara, yan po, Orbita. Darakulang pamilya po yan. Yun po, Darakula nga ni Darakulang po. pamilya. Kailang po, Sir Joey, natuod po ako kang 2019, nagdalagan po ako bilang independyente. Okay. Kaya So, ako ngunyan, sunente. independent Yes candidate po. ka manggiraray po. Independent ako, kaya lang po, inadapt ako, Okay. kang sarong grupo, Okay. pero po, kanya-kanya manggiraray. Nakalakawan. Opo. Dahil man Basta kami, mahigos lang pong mga Yes, panya. yes, So, opo. pirang days na lang kita, garo. we have po, Ilang- until, ano po 8 kita, days na lang May 7 po. Hanggang 7 na lang po, ano? Yes so, po. That's the end of our campaign. So, dito na lang po. Kaya pa daw po, nindong malibot ang interong barangay ta sa Iriga. So far, maugma pa akong nagsasabi digdi na halos po, nalibot ko naman ang mga barangays. Opo. Tapos po, may mga nakabisto naman sa kong dati, may mga nagsusuporta sa ko na mga organizations, ngunyan na elections po. Kaya maugma ako na baka po swerte ho na ako ngunyan. Iyo po. Nahiling ko po sa platform of government mo, ang educational, Yes. literacy Literacy sa program. literacy program for marginalized sector, especially the Yes indigenous po. People, ining sa mga hobbinists, and Sports and Development Recreation Program. Development Program for all. Hindi pong indigenous Indigenous po. people. Dako lang tabang po ini kan mga arog po nindo kung sinda matatabangan nito. Sinda ang sektor na saro sa medyo tios tadigdi mga Yes po. kabarangay. Yes So anong gusto mo tabang na itabang para sa inda po? Ako po, nag-isip na ako kani na dapat po mag-create ako nin sa mga grupo na mga graduate po nin education, Okay. na mga naandiran ko po ngani, mga volunteers po sinda, na habang day po nakakalaog sinda sa sarong eskwelahan, gusto man nilang magtabang. Ma-create kami ng mga grupo na mabisita sa mga barangays para po magtukdo for free. Free. Kwa po garo tutorial classes. classes. Every Saturdays or Sundays. Iibanan ko po sinda, bibisitahon ko sa pamamayo ko po. Opo. Pagkatapos po, mga scholarship programs na dapat umaasikaso ta. Matawan. Kung baga ma-assist nindo Yes na makalaog po. sindang scholar. Yes po. Oo. Nasa stream sinda. Maano lang, mag-guide po ng tama. Yes ano? po, mag-guide. Ang katubuan po ngunyan, Sir Joey, mga paday pa nakakabasa maski sa high school. Iyo po nga Yun ang problema. Yan ang problema Opo. talaga. So, sa mga hobbies man, gusto Yan, po ninyo sports. maging healthy sinda. Yes po, kaya- Magkaiko sinda ng mga Sports development program. Sports development Not only program. basketball po. Tadakul man ang mga sports na pwede tang itukdo Oo, sa bako mga lang aki. basketball Bako lang sa ng po. basketball. Maski po sa mga nagkakaedad na, pwede magtukdo kita. Sa mga board games na habang katubuan po digdi sa syudad ta, may mga covered courts na. Ngunyan mga covered courts pong iyan, nahihiling ta na mayo man nagkakarawat po sa na basketball. Opo. Paano man sa mga kababaihan, so gusto man makanood din sports. Opo. Makandak po ako nin mga sports clinics para po sa mga barangays, para po mabisita misinda, matukluan nin tama sa karawat. Iyo po, imbis na Imbis na malulong sa sa bisyo. masamang bisyo, di ba? Yes po, sa rin sa mga At purposes. least, maging healthy na, maging sports enthusiast pa ang Yes mga po, aking ang mga ini. aki. So, sa livelihood program po, anong mga pwedeng may tabang nindo para sa livelihood program sa May- mga kalalakihan, kababaihan to sa Iriga? Oh, yes po. Sir Joey, may mga contact na po kami or connection sa TESDA. May mga schoolmates po kami sa USANT na mga nagtatrabaho sa TESDA. Opo. Ngunyan, sinda sa muyang, sinda collaborate sa mo na mataong mga trainings para sa livelihood, para po sa mga nawaraanin trabaho. Dakol pong Pandemic, disorder yes po, talaga. kadakol from Oo. abroad, maski po sa Manila, nag-uruli may trabaho. Mayong trabaho. Matukdo po kami sa tabang kang TESDA nin mga pagkakakitaan kang pamilya para ining matapos man uday ang pandemic, masusustenera ng pamilya. Dahil mag-asa sa gobyerno. Oo, taminsan Iyo po kaya, kung magparaasa sa gobyerno, Iyo minsan po. nagreklamo naman pang gobyerno, paano nang kami, ang local Dahil kaya. government units, paano na ng mga Yes po. MOA, casual employees, maanang yung pang sweldo ang gobyerno. Correct. Kaya, mag-iisip naman niya kita mga tao kung ano naman ang maitabang ta sa gobyerno. So, ini po ang magagayon ng mga programa po nindo. Apira po kayan, gusto pa nindong matabangan na sa to yung mga person with disabilities and mga senior citizens. Yes po, sa kagawad. rupay nasa kasuhong ko po.
Oo, na matabangan sinda. Lalo na mga solo parents. Kung Yes. matabangan man nito. Yes po. Kung Saruin anong sa- local law or lay na pwede nindong maitabang sa inda. Yes na, po. Aram po nindong ngunyan, pandemic talaga kagawad. Kada ako lang Hanggang nagtitios. Kaya po ninda ning tabang talaga. Pero, kumbaga sa ano, tabangan man nindan sa indang sadiri. Yes. Bako lang ang gobyerno ang pirming asahan taning tabang. Ay, di Tama po. po kamo. Kaya dapat, Di. paano Pakuluan sinda ta sindang kikita? kumita, Oo, yes. paano sinda mag-income? Paano man sinda Yes. mabuhay? Iyo po. Nadayan ang gayo Magparaasa sana sa gobyerno. gobyerno. Opo. Itong garugot dole out na sigsa ng asa kang panao kang gobyerno. Oh, mas kaipuan makanood sinda na Oo. magtrabaho. Sa mga malnutrition, kung igwaman sa mga Yes. kakianta na medyo kulang ang sustansyang kinakakan, oral daw. Ay. So may programa po kamong mga feeding Yes. programs, nagigibon. Igwa po, sustainable. Mga estudyanteng gustong mag-eskwela or naka-enroll. Pero mayo sindang mga school supplies. Ano po? Plano man nindong manaon Yes mga po. school supplies sa mga kakiyanta sa Iriga. Sir Joey, dati ko na po yung ginigibo. Opo. Mga arog kayo ng mga programa. Katabang ko po ining mga kabatsmates ko po sa Yusant High School batch 76. Opo. Pero may po kami kayo nagigiribo na. Maski po katong panahon na dahil man ako ng gana, Opo. o nasa Ateneo pa ako, programa ko na po yan. Kumbaga, expert na ako dyan sa programang iyan. Iya po. Pigiling ko po, konsyal, saro ka sa kwalipikadong maray. Thank you. Ako, sa hiling ko, makikipaglabang ka sa konseyo. dahil ika po, Master of Arts in Physical Education sa Centro Escolar University. Nagtapos sa Manila. Yes po. O, tapos, igwa ka pang Bachelor of Science in Physical Education sa Centro Escolar University. So, Manila. hali ka po pala sa dakulang mga universidad sa Manila. Yes. So, kapabli ka, ang abilidad mo kay puan po kan mga taga-Iriga. So, siguro, pagkakataon pong ini, na makiulay ka, kung pwede, mahira kita, mag-apilar ka sa yung mga kababayan sa siyudad kan Iriga, na si Ate Miyam Ibarita, Orbita sa Abedra, iboto for City Councilor sa siyudad kan Iriga. Numero 28 po pa lang kamo. Sige, go ahead po. As your parting words po. Okay po. Ako po, yan pa ako diglingon yan sa atubangan ni Sir sa programa ni Sir Joey Lim na ako po nakikiulay sa mga constituents po digdi na nagdadangog, sa mga kapamilya ko, mga friends, mga relatives ko, saka sa mga supporters ko man po, nayaon ngunyan. Sana po, padaguson po ninyo pagsuporta sa kuya, ngunyan pong election 2022, na mga G po kita. Bago po kita magboto, ang pakiulay ko sana po, think, pag-isipan ta po, reflect, mag-urup-urup po kita, kamabubotohan ta po, pray, mga G po kita sa mahal na Diyos, para po, ang mahal na Diyos po, taanang kita ningiya, saka po kita magboto. Sana po, dako lang mga kababaihan na nagkakandidato ngunyan. Gustong sabihin po kayan, desidido man sinda magtaong serbisyo. Hilingon ta po sa mga tinataoming mga flyers, tapos nagtitribuna po kami, kung sa standard po nindo, karapat dapat man ako na makaibas 10. Salamat po sa mahal na Diyos. Nangangako, sabihin ta na pong nangangako ako. Tadi pa man po ako nagtukaw. Gigibon ko man po ang trabaho ko sa konseho. Sa mga ordinansa, sabi nga ni Sir Joey, ordinansa, resolutions, kung ano man yan, na makakatabang sa mayor, vice mayor, sa buong grupo kang LGU. Sana po, after election, mana pong political color, mag-iribanan po kita para po sa pag-uswagan sa tuyang lugar. Kaya po, nagpapasalamat na ako ngayon. I would like to take this opportunity. Pasalamatan ko po sa mga taong nasa likod ko na nagtatabang sako. Ito mga kababaihan, si Dr. Marieta Nagrampa. Pwede pong mag-mention ni names? Sige po, sige po. Dr. Marieta Nagrampa po, Almazan ng Ngunyan, my sister, si Ate Bebot Cruzata, si Ayet, yan po inimperming nakaalalay sako. Si Auntie Dote, Amanse. Ma'am Dote, Yan, si Auntie Dote. Saruyan na talagang mentor ko yan. Yan, very good. Mentor ko po yan. Yes po, napakabait niyan si Auntie Dote. Matalungin pati yan. Si Kasin Dote po. Si Irene Martinez, si Vic Katimbang Perez. Puro kababaihan po ang nasa likod na nagtatabang sako. Sa gabos pong moral, financial, gabos po yaon sinda sa likod ko. Na sana po,
anduyugon man po nindo ako ngunyan. Ako po, malibot-libot sa mga barangays. Di pa ako matukaw sa nasa City Hall, sa Konseho. Lilibuton ko pang 36 na barangays. Ako po, Irarani mo physically. po ang... Sa diri ko po. Sa diri mo Yes po. Ang gobyerno iraranita sa tao. Siyempre po. Tang iba po kaya din nakakababa, tamahalo ng pamasahe. Totoo po yan. Oo. Kaya po, kami mismo, masakat kami, maduwang Pwede ang kami. sesyon nindo, konsyala. Saro man lang pong aldaw. O, tasarong aldaw sa naman. Yes Pagmati ko, pwede man magsisesyon sa mga barangay. Pwede po. Pwede man Pwede yan. magluluwas para Saka may mga libunan trainings ng kami, sir, sa barangays, at Yan. mapakduan sinda kung paano magpadalagan sa barangay. Yan, lalo na mga barangay officials. Iya po. Ano po? Mga series of training, seminars, para po makanood lang ang mga tao. Yan. Sara yung lugar. Para po din na ma-feel na garo nakadetach sinda digdi sa baba. Yan, Gusto kong ma-feel po ninda na kaibanan kita. Saro sana kita. Saro sana, oo. Saro sana. Kaya ang presensya po kay niyong mailihar pong 10 kagawad. Kung gabus po kami matrarabaho as one, plus the mayor and vice mayor, governor, vice governor, magayunon po ang satuyang lugar. Ayun po. Sa paglibot-libot ko po, Sir Joey, magayunon ang satuyang lugar. Ang mga tao, Kumbaga sa kita pati, ang environment na talaga, maray. iyo po maray. Magayunon. Gulpi pang mga pananaw, maberdi pa ang satong sila. Yes po. Sa pagtatanong, makakatabang man po kami dyan. Kaya siguro ang agrikultura, pwede pa manindong matabangan ng Yes sektor po. yan mga parasira. Yan, mataanan sindan din mga pantanom Sa na libre. transportasyon. Malay Yes mo po. kung siya kung maging saro sa sirtihon, pati ang transport sector, matabangan pa man. Of course. Saro po yan sa Sabi ko na Sir Joey, if in case haliun talaga ang sweldo sa mga LGUs, isa dyan ang mawawalat. Saro ko dyan sa mawawalat. Maski mayong sweldo. Si Ate Miyam. Si Ate Miyam. Ibarita. Matatada ko dyan. Ibarita orbita sa Abedan matatanda dyan na matindog. Matindog pa ako. Maski mayong sweldo. Sa pag-serve talaga sa publiko ang gato yan. Correct po. Kung siya lang, saro na sana. Ano po? Baka may mag-isip sa nagbubyo sa tuya, si siya dong yung presidente ni Ate Miyam. Kaya ika na po magsimbag, si siya po ang... Ako po, no comment ako. No No comment ka pa ako President. because ang focus ko po ngunyan, digdi sa kandidatura ko. Sa lokal Digdi lang sana ako talaga. sa lokal. Ay, okay. Sa national ko, isa man po manggalang presidente. Ay, It's duman okay with natin me. Oo. Iyo po. Iyo, Di man wala kay pon po mag-iriwal kita. Correct. Buo kayo nagbabash, Ikaw mga naman, bash. Taragom, nag-iiwal dahil sa politika. Yes po, magturugang, nag-iiwal because of politics. Magpadimadi. Nagsuruwayan na pati. Ay, di po. Sabi nga doon, friendship over ngaya. Sabi ko, ha? Grabe Di pala man yan ng pwede. politika, Grabe ang manang politika. ganun. Kaya, Jesus Mariosep. ang magayon talaga, Sir Joey, day mag-urulay kung tungkol sa politics na may mga pikon. Totoo Dapat po talihon yan. tayo. Kaya dapat ang politika, dahil kayo Seryoso man na, Maray. May nagsusurwayan na dahil sa politika. At ako po, sabi ko nga ni Sir Joey, ako naniniwala pa kung ngunyan, the voice of the people is the voice of God. Yes. Mas Totoo powerful yan. po kitang mga tao. Iyo po, kung isa ay The manggana, voice of the people is the voice of God. yan. Totoo yan. Kung sisay ang ibugtak sa pwesto, tawan ng majority mandato kan mga Yes tao. po. Amo na yan. Supportanta na. transportaranta. What is 6 years? What is 3 years? Yes. O kung di mag-perform, like for example, ako po, di ko na utob ang sakuyang plataforma di Yes. gobyerno, Di di lang another mapahiling tamasupog. Di, Very kasupog short pa baga. po kaya. Ang totoo lang, ining mga elected sa lokal, na 3 years na naman po ang one term, napaka-exit talaga kayan. Ha? Opo. Sir Joey, ganito Sabi po. kang iba. Ang explanation ko po dyan. Sige Sabi po. pang iba. Oo. Kasi we have 1,095 days. 1,095 days ang 3 years. Ang 3 years sa term. pag-serve. Oo. Ngunyan, pag bawat ilihado po, igwa kang mga, siguro nasa 30 days Na sa bawat barangay oo. na makaduman ka. Ngunyan po, Oo mag-ibo nga, no? kita ng programa na matama sa naman sa pagtukaw mo. ibig sabihin, bakong short bakong Bakong kulang short ang yan. 3 years Ay, ang bako po one yan. term sa mga ilidong opisyal. Ay, bako po yan. Talagang Gibon mo. gibon lang ang trabaho. Yes po. Oo. Yes po. Di sana magprotokaw-tukaw Ano dyan. ibaman ka, piga-atupag, ibaman. Ayan. Sa diri sa naman yung Sa diri nasupog sana. niya. So, dahil taka na po ba na, taraming kadakol pa kamong barangay na lilibutan nyo niya ni Yes po, Sir Miss Joey. Love, ni Ate Genevieve Sanderson. Opo, Thank my you so sister. much, ha. The wind beneath my wings. Yan. So, salamat naman rin po sa pag-drop by mo sa RP NDCK ay na makawalay-ulay ka sa programa ta. Ano po?
Thank you so much, ma'am po. Good luck po and stay healthy na lang po and Yes po. God bless po sa inyo pong pag house to house. Ingat po ka mo. Minsan may mga layas na ido dyan. Minsan, igwang kabalang nasa puon kang kahoy, biglang nang sasabon. Ay, di ako nag-house to house, sir. Di kang Nagtitribuna lang po kami mga pocket meetings. Yes so, may po. mga schedule ka mong tribuna? Yes or, po. Ikaw kaming meeting schedule. Advancing yung inapo? Igwa po kami mga schedule. Tapos Ah. submitted po yan sa police and then okay. sa COMELEC po para nahihiling po ang Samuyang Movement kung yaong kami sain. Pero sometimes po may mga difficulties kaming na-encounter. Like for example, may mga barangay mga officials na di kami wini-welcome. Ay, oo nga. Grabe Pero, na ang politika. Iyo po, grabe ang politics. Minsan may kinikilingan, may tinititigan. Yes po, na dapat Minsan po. may iniipit, may ginigipit. Yes po. May tinataning. Sana mabago na po yan ngunyan. Dapat mabago na talaga. This is for the future of our children, di ba po? Correct. Sa mga makaapo ta. Para po isa mang gustong kumandidato, pwede man. Kaya Kung po, si minsan igwang mga barangay official, sorry po minsan igwang kapitan, igwang barangay Yes kagawan, po. na minsan gustong pagpara tatabogaon kan iba. Iyo po, yung ano nangyayari. May mga ano man po kay isinda na ang pagsirbi ninda, kumbaga sa bako nang para sa gabos ng mga Yes, constituents, iyo kundi po. para sa among na sa naninda. Sala po yan. Kung anong diktakan sa indang among, bossing, kagurangnan, amunan gustong pagparadangukon. Pero itong mga tao na yun, ang buwis kan mga tao ang Iyo pigpapasuldo po, sa inyo. correct. Kaya ninda ito pigi-intindi. Iyo Ang po. bus ninda maanggot kung dahil ninda Yan. tutubo doon. Kaya pangit pala, dapat kung maserbi ka, Political pantay sila. lang. Yes po. Pantay lang ang hiling ta sa mga tao. Hiling sa mga tao. Kung ginibuta po yan na may pinapaboran kita, mayong respeto ang mga tao sa imo. Iba, di ka pala nga, araw ka Kaya kayan. po, baka minsan barangay officials na medyo ano man, minsan Mayo pong permanente digdi. Ang posisyon po nindang iyan, permanent, and ano yan, temporary. temporary sa naman. There's Kaya- no such thing as permanent except change. Totoo po yan. Mabago po gabos. Sabi ko, mas marayang relasyon, di maraot. So, siguro, talagang araw kayo ang kalakalang politika. Pwede man pong mabago, sir. Pero, pag yaon na po kamo dyan, bago na ninyo. Salamat. Sana po, God sana bless po. you. Thank you Okay, so much, Sir salamat. Joey. Thank you so Salamat, Tamanay. much. Okay po. Good luck po sa lakaw ninyo. I'll see you again. Mga tukang, si Ate Miyam Ibarita Orbita Saavedra for Councilor po sa Iriga City, numero 28 sa sendo pong mga balota pagbuto sa Mayo 9, kasurog sa edukasyon, kan sa tuyang mga kababayan, kakampi kan mga kababaihan, asin kan kamagurangan. So gabos na sektor po, agkumang po siyang plano na maitabang sa sendo po. Bueno mga tukang, balik kita sa programa. Ilalawag mo na ni Paring Cha, ang gabos ng hanap po ay Paring Cha. And pagkatapos, di balik naman kita sa tuya pong programa. Ano bang mga i-deliver ni Nognog sa Senado? Di-deliver ni Binay? Karanasan niya bilang human rights lawyer. Yung malasakit niya sa mga OFWs na tinulungan niyang makauwi. Yung kakayahan ni Binay mag-deliver ng mga serbisyo nung mayor siya. Pati yung mga nagawa niyang pabahay bilang housing czar. Yan ang mga dadalhin sa Senado ni Binay. May nagawa na, may magagawa pa. Binay for Senator 11 sa balota. Political ad paid for and by Una, 117 Rada Street, Makati. Hello! Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nalistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa pagpaunra nindos ako na makapagserbisyo sa ika-5 distrito kan Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po kang sa kung termino ngunya na taon, ako po maritiro na sa serbisyo publiko. Pero bako lang po ako ang maritiro, kay bako po ang mahal kong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maritiro naman matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anak si Isay, ang mapadagos kang serbisyong Fortuno. Serbisyong namatean kang kagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa muya. Nagmana sa ama. Nagmana sa ina. Si Sal Fortuno Jr. Ma, ang serbisyong Tatak Fortuno, ipapadagos ko.
That's our Junior. Sal Fortuno Jr. Maservisya. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Niyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, at sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Osi que si mix. Osi que si mix. Osi que si mix. Sa kongreso siya na nga. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa kongreso, itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix.
Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, sa Kongreso siya na nga. Ay pwede, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, sa Kongreso siya na nga. Ay pwede, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, sa Kongreso siya na nga. Ay pwede, Osi que si Migs. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Na ini pong Nabua Water District or tubig Nabua. May bigtatry akong makaulit ako tana, ngunya na pagkaaga, may barita ako na garo naka-schedule na pot-potanin supply ng tubig. Kaya ini pong Baa Water District. Tayo goda ang dakulang pagkakautang, more than 2 million. Ang paghuna tabaga, ta nag-joint venture na ining dating Nabua Water District sa tubig Nabua. Mapapakaray po ang serbisyo nindo sa mga concessionaire kan sinambit ng Banwaan. Tapos nagdulok po nin naghagad tabang kay Mayor Pero Simbulan. Ining mga board of directors dyan. Tabangan na dahil maputputan ng supply ng tubig. Samantala po ang direktiba kan DILG sa mga local chief executive na dahil magparapakiaram. Dahil si Mayor, pag sa kapakanan kan publiko, dahil siya makatios na balgaron ang kasuguan kan DILG sa mga local chief executive. Dahil gusto niyang matabangan ang mga tao na dahil masupply ng tubig, dapat igwang inaapod na supply ng tubig. Kaya garo, tatabangan ni Mayor Pero Simbulan kung paano dahil maputputan, kinaulay ni Mayor Simbulan, si Mayor Jeff Vicenio kan Baaw, na kaulayon man ang management kan Baaw Water District na sagangon, asin pakiulayan na dahil putputan ng supply ng kuryente or ng tubig. Ini pong Nabua Water District. Tayo rakman kan mga taong magkakaparaha. Ang sabi baga sa Biblia, ang taong mga nagugutom pagkakanon, ang taong mga napapaha di pa inumon. Kung pumutputan ng supplyan, taday po dahil nakakabarayad ini yung Nabua Water District na ini, ay kawawaan sa indong mga concessionaire. Pag-abot sa siringilan, mauurag ka mong magsiringil. Pero pag-abot sa serbisyo, ata putol-putol na. Bako pang dekalidad ang tubig na pigsusupply sa mga gripo, nagkakaigwa pa ka mong utang na pagkadardakula dyan sa Baa Water District na iyo ang nagsusupply ng tubig sa indo. Pero itong source kan tubig na dapat hali na mismo dyan sa Nabua, iyan ang dapat nindong ayuson. Ining tubig Pilipinas na ini, na nakiaram naman lang kamo kasi naglaog sa pag-joint venture dati sa Nabua Water District. Tayo man kang panahon, pigaloy man na panahon na pigparapugulan ni Wilmore Miñulas, ni dating general manager. Nagkukuraw man na dahil niya talaga kaya. Kung mayo ang joint venture na ni, para lang mapakarayang sa indang serbisyo. Ta nagpaparahiwas, nagpaparadakol ang populasyon kan Nabua. Kaya dahil po sa dakol ang mga concessionaires na dyan, mga tao na dyan, populasyon dyan, nangangai po talaga nin maray na serbisyo. Tapos, dahil na po mag-implementar nin value-added tax na madadagdagan pa ang monthly bayaran dyan. Kan mga concessionaire, customer nindo. Materinda pa lang kamong tubig, ang tubig Nabua, ipapatong pa nindo ang value-added tax sa mga customer nindo. Ipasagot na nindo yung Kisincha Bilyar. Tamapirak man ang pamilya Bilyar. Ang inapo na value-added tax kan sa indong negosyo kung kibilyar yan, araw kang prime water. Digdi yung kang panahon, ang Iriga City Water District. Mayo kay itong baro value-added tax na additional na bayaran. Maglaog na ang bilyar, ining prime water, ay tanalintikan kita digdi sa Iriga.
ang binabayaran ta bulan-bulan, iguanong nakapatong na value-added tax. Additional ba ganing bayaran? O kung ini man tubig nabuha, kung kisay man na Poncio Pilato ang kagsadiri kan tubig nabuang ini, dahil na kamo mag-implementar dyan na madagdagan pa nin value-added taxan sa inyong mga customer dyan. Sa inyo ka nakahilig na masupply ka mo ng tubig, ipapasa pa nindo sa mga concessionaire nindo ang value-added tax na bayaran nindo sa BIR. Kaya dapat saguton niyan kan sa inyong company. Bakong pagparapasan nindo sa inyong obligasyon sa mga member consumer. Ay, good morning ki Irmanang Monica Perique, kan Limasol Cypros. Siring man ki Jimene Prestado Bungay Salva. Oy, nag-watching pala na ate Miyam. Nag-watching pala na ate Miyam Kunsyala. Si ate Dorothy Ibarita Amanse. Si political officer kan opisina ni Congresswoman Josel Portuno dyan sa Kongreso. Haloy-haloy na dyan si Ate Doti Ibarita Amansi. Saro sa pigdudulo kan mga nangangaiponin tabang. Kaya si Ate Doti karuman sana ni opisyal kang gobernong nailihir, sobra pa. Tayong durulo ko niya, mga para-solicit naman sa opisina ni panahon pa nga ni Congressman Sal Portuno. Pag may masolicit kay Congressman Sal, hanap na si Ate Doti. Kaya rugado niya ako ang bulsa ni Ate Doti kan mga para-solicit. Pero sige sa naman si Ate Doti, perming abonado. Kaya good morning. Sir Idol Joey, sabi niya, into my cousin, number 28, Miyam Ibarita Orbita sa Abidra, para konsyal, sa Iriga City, and to all the listeners of RP Indisikay. God bless everyone. Ayan. Si Ina Molabi, sabi niya, congrats Joey. Ayan. Salamat man po, asin sa ibata pang mga Facebook Live viewers. Gawin ang mga tugang. At yan, balik kita sa programa. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Sa Kongreso siya na nga. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Pamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Mga tugang, balik kita sa Satoya pong programa. Oy, good morning dyan sa Bula. Ang masunod na konsyal, Greg Lopez Pontanal, antabay sa Satoya, siringman ang grupo ni Mayor Migay Ibasco, sinan sa iyang aki, running mate niya, katandim niya, ang masunod na Vice Mayor Nonoy Ibasco Jr., mga nag-watching. Garo nagkaigwang magayon na programa na naman dyan ang grupo ni Mayor sa kani Councilor Greg Pontanal. Ka-partner ang DSWD Regional Office, na iyo man po ang in-charge sa awarding, kanbali 100,000 pesos na centenarian. Itong mga lola, dyan sa Bula, Orugmahon, na naduhulan ni
incentive na cash 100,000 pesos. Ano po? Yaon yan sa Republic Act number 10868, an act honoring and granting additional benefits and privileges to Filipino centenarians and for other purposes. O yan. Kaya orugmaan mga lola, lolo. Siyempre, ang local government sa pamamayo ni Mayor Migay, igwa pa yan na additional na ipapanao. Maswerte ang mga lolo-lola na nakakaabot pa sa edad na 100 years. Ano daw mga sikreto kan mga panahon? Kan mga tao ta haralawigon ang mga buhay. Ngunyan ang mga buhay tabagagaro, nag-iingab-ingab na. Palibasa kung ano-ano ng mga chemical nahalo sa mga pagkakan. Kampanahon na asin sana, mayong bitsin, mayong magic sarap, mayo kung ano-anong mga pampasiram. Taaralawig lugod ang buhay. Nyug sa gulay lang, sa kasira. O, yun na yan. Sa kababoy ramo. O, aralawig lugod ang buhay. Kung ano-ano na kayong pigpaparahalo sa mga pagkakan, maging sa mga paroy, igwa ng mga pang-spring kung ano-ano. Kaya ang buhay kan mga tao ngunyan garo sige na sa nabagan lipot, pambirang sa pagkakan manggiraray talaga po ang problema. Dapat talaga ang sa tuyang ilinalaog sa tulakta itong, miski sa mga gulay, ang mga repolyo ngunyan, kargado ng chemical, spray. Pitsay, iyo man. Kaya ako pag nasaod ako mga tugang, mas maray pa nga niya ako ang mga daipigi spring mga gulay yung ipanira. Arog kan mga puso ning saging o sifting ka kanon, arog kan malunggay, napakaligtas ka kanon, masustansya pa. Kalabasang gapang na itong kulay dilaw, ang iba man kaya sabi kalabasang pula. O yan mga opo na gulay. Kisa ka itong mga pigi-spray, arog kan talong, garo pigi-spray naman yan eh. Kaya po, dapat gayud ang pagkakakanta, itong balik kita sa itong denggayong mga pasiram-siram na dahil bali daw ba kung masiram ang pagkakan? Ang importante maglawig ang sa tuya pong buhay, masakit baga po kaya na minsan sa naman kita tinaaning buhay kan sa tuya mahal na Diyos, isalaula ta pa. Kaya dapat ingatan tama ng sa tuya mga sadiri, ingatan tang dahil kita magkaigwanin na kamatian, Oy, siribot-sibot daw niya ng mga politiko po talaga. Sa paghahustuhaw, sa pag-atender ng mga rally sa mga barangay, mga munisipyo, asin man syudad. Gabos na kandidato po, gustong manggarana. Pero ang importante, ang pangapudan kan mga pares sa Pastoral Council for Responsible Voting. Mga chairman kaya. Maging si Arsobispo, mga kapalian. Si Arsobispo Tiruna nangangapuda na baka kita malinlang kan ibang mga trolls nagkakalat sa mga cellphone, sa mga Facebook. May mga fake news sa mga Facebook na una mo totoo pero ito pala fake news. Mga gibukan mga trolls na nasasaniban ng mga demonyo. Asin man Satanas. Kaya dapat na kita basta magtubod kung ano ang nailingta sa social media. Kundi kilatison ta asin intindiyon tang maray. Kung makatubod-tubod or mga fake news yan. Ang importante, aramon ta ang karakter kan mga kandidato, kan mga ugali kayan, background kayan. Tatibad malin lang kita, bad makaboto kita nin mali. Pero kung ang pilion ta ito talagang mga kapable, as in an interest sa pagsilbi sa publiko, ang number one, makatabang sa banwaan, sa syudad, sa nasyon, sa mga tao, na dahil kita pasasakitan, kundi tatabangan, ayan ang mga maray. Na itong mayong kikilingan, mayong pinapaboran, kundi pantay lang ang pagtartar sa mga tao. Bako itong mga, lalo na itong mga
politiko na naiimbulto sa mga maraot na mga isyu, lalo na sa mga korupsyon, mga naiimbulto sa mga kung ano-anong kontrobersyal na mga isyu, dahil na po kita kaya. Miski nga ni, baga, kada ko lang kayo gusto ngo niyan pa di maging politiko baga. Ta maging mga party list, kada ko lang burtuaan na mga gusto ng maging party list. Pero sa Bicol Region, karoon party list, tigning na iling kung nakakatabang talaga, ako Bicol party list. Ano? Sa kaining Bicol Saro, o yan mga marena tabangan, mga Bicolano talaga po ang mga representanting nanonominate. Magiging representante na yun, mga nominado from Bicol Region. Maski sa mga nagkakandidato man, nagpaparadarakol lang gustong maging elected official, pero po, baka iba dyan ang purpose, magkaigwa lang poder, saka magkaigwa ng sweldo or income, saka koneksyon. Igwa po dyan naman nagkakandidato na talagang interesado sindang mag-serve nin totoo. Bako itong pagyaon na dyan sa pwesto, ang ibang mga politiko, lana ka isnab. Iyo baga. Yun ang garo, una mo, sinasambakan mga tao. Dahil na lamang ay nakakabisto. Kaya dapat maging itong mga humilde, mga mabubuot, mga politikong tunay ang sa indang intensyon, mayong personal na interest, iyan ang dapat ang iruluklok sa pwesto. Saka itong kapabli talaga. Arog kan mga nagkakandidatong senador ngunyan. Anong man daw niya ako ang magiginibo ka ini man nag-aaspirar na senador? Kay Robin Padilla, anong man ang Lito Lapid, nag-aspirar sa Congress. Anong man daw niya ako ining ibang mga sikat man na mga artista ngunyan, gusto na magpararalaog sa politika. Na sa hiling niya to, bako man kaayos intang kwalipikado dyan. Kadakol po kita nag-aspirar, mga abogado pa. Iyan ang mga kwalipikado. Pero bakong mga sikat, mayo kayong popularity gayo, saka bakong mapipirak. Bawang araw kan mga artistang iba dyan na nagkakandidato, nagalaog sa politika, mga mapipirak, saka sikat, madalion magsirikat. Pero hapot, kaya daw nindang kampanan ang ina-apply ninda na maging senador. O tibaad na magpara swireldo sa naman ang mga ini, maaman mahaman na lay. Mayong mahaman na Senate bill. Or mayong mahaman na national law na pwedeng pakinabangan kan mga Pilipino. Katarantaduhan po baga para sa sakuya. Ako tarantado ako kung ibuto ko si mga ining mga artista man na ini. Patal ako kung mabuto ko kan aram kung man magiginibo diyan sa kongreso. Arog ki Jinggoy, arog ki bong rebelya. Ano man ang mga sus marus mapipirak lang kaya po ini. Kaya nang gagarana. Pero kung ang performance ang pag-uurulayan, ano ang magiging performance kan mga ini sa Senado? Ibaan magpara chirismisan, puwerming pogol kan mga ini sa mga cellphone. Para lang may kachat sinda. Pero kung talagang ang pagdeliberar nin mga Senate bill ang pag-uurulayan, baka ni sarong bill mayo ining maipasar baad bil ang aabuton ka ni dyan sa tukawaninda. Kaya ko deko, kapatal ko natpadi kung bumuto ako sa mga araw kaniyong mga nag-aaspirar na mga maging senador. Kaya dapat po sa to talagang piliun ta daw na maray. Dahil bali daw mayong iparaong sintabo. Basta. Uy, bilip ako kay Bishop Orolpo. Dawa mayong panggastos. Dawa sulo-sulo sa gilid kan tinampusig ang kampanya kan sa diri niya na siya nag-aspirar mayor sa Iriga. Bilib ako. O may nag-aagi, yung lugod ang tinatahan. Maril niya ako pala si Bishop ta. Dawa mayong gayong
nahiling tang mayo man, bawal man pati sa simbahan ninda namang taoning kwarta, pero yung tinataan. may naagyan ba ako? Niya ako pati ba si Consuelo, yung para tarawanan kang tao, kaya niya ako. Maigwaman pa lang kayo ng mga kandidato na may hirak na sa naman, tapos sulo-sulo sa gilid, init-init na kasuba ko. Yaon sa gilid diyang kantinampo sa may San Nicolas. Sige siya ang platika niya. Naan sa iya man na gustong introducir na programa. Plataforma de gobyernong gustong darawon sa Iriga. Magkaigwaman ng public university, public hospital. Kaya pag si Ate Miyam pala niya ako professional, ano nga po yan, profesor. Yaon naman dyan, pwedeng siya pa magmanihar kan public university sa Iriga. Si Ate Miyam. Orbita sa Abid. At din baga ini. Dako lang universidad mga kundi ang problema sa eleksyon sa Pilipinas, kung uday ka kunong sintabong pang last hour, tigmaok ika. Daog ika ka itong politiko na birang mabayad ka mga tao, pero pag ako kisintabong ipanao pang last hour, gana. Arog pa lang niya ako kanang politika sa nasyon kan Pilipinas. Pambira, no? Pero mga tugang, maloy-loy naman akong maaram sa pangaran po ka naging bisita mi, digdi sa programa, si Ate Miyam, Ibarita, Orbita, Saavedra, tama ano pa di? Saro sa opisyal na kandidato para City Councilor as independent po siya. Oo, pero nadangog tapo bagaan sa iyang mga plataforma de gobyerno, ang apilasyon niya, nagagad man po siya ng tabang sendo na suportaran man po siya sa masunod na, sa maabot na May 9 eleksyon, numero 28 sa Balota. So, Diyos mabalos po sa nagtitiwala sa programa mi. Sa ngaran man kan sa mo yung mga sponsor, Governor Mix Villaferte, Luigi Villaferte, at masunod na Governor, at masunod na Congressman sa Rinconada, Congressman Mix Villaferte. Ang maro-elect sa 2nd District, Congressman Elry Villaferte. Dangan ang bilog na Team 1 Kamsur. Palayugan ko ng good morning and happy listening. And si Hermanang Monica Perique, sabi, Hi, hello. Ako po si Monica Perique kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. ayan, si Hermana, pasensya na kamuta. Pirmida ka isang napupuyat sa programa mi. Kaya minsan naka-tune in siya, pero minsan napapalingat nga ako, napapatarog girara nga ako. Ngunyan ngayon, napagmata na naman niya ako. Kaya nagawatsing na naman niya ako. Ayan, madali na siya magbalik bayan. Salamat po kasi nung pagantabay. Sa lado technical, si Paring Cha binaobraan, sige siya na ang matso. Ang natusar pati ngunyan ni Paring Cha pang year, Sa information, si Rodel Cesaria, sa opisina si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Salamat kay Hermanang Monica Perique sa always pag-support niya sa tuyong programa. Sige na naman patingiri, tagaro nga kaparugang, sabi ka ng mga taga-Rinconada. Si Joanner de Villa sa transmitter. And Jimmy Gonzon. Salamat. Standby kita sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow